Hai guys, nama saya Gani Bidu, umur saya 13 tahun. Hari ini saya akan menunjukkan robot saya yang pertama, robot pembuang sampah. Bingung sih. Bingung? Yep. Tapi sih nggak apa-apa juga sih. Ya supaya agak unik juga gitu kayak gini. Robot ini saya temakan robot pembuang sampah karena robot ini berfungsi untuk membuang sampah. Sekarang saya akan menunjukkan komponen-komponen dari robot ini. Ada kontrol CM150 dan saya beri sensor tengah di atas di depan dan baterai di belakang dan 2 gear motor di bagian depan dan belakang. Sekarang saya akan memperlihatkan bagaimana robot ini bekerja. Sekarang saya akan menunjukkan programnya. Di sini ada satu program untuk memulai program. Di sini yang saya pakai adalah 2 function, yaitu move forward untuk bergerak maju dan move backward untuk bergerak mundur. Dan saat robot mendeteksi objek jaraknya kurang dari 50, robot akan berhenti. Lalu robot akan maju ke depan selama 1 detik dan akan menaikkan cakar yang ada di depannya. Lalu robot akan berhenti sejenak dan mundur selama 1 detik dan cakarnya kembali turun. Lalu robot akan mundur selama 1 detik dan berhenti. Sekian untuk video kali ini, sampai jumpa di next project. Bye.